järjekorrad on küll hullud siin. See oli paar aastat tagasi, ma tulin sõbraga koos ja siis oli vist äkki 5 tundi ootasime äkki või. Vahel on sinna alaevani välja tahasena. Kõik see jäämaani on see järjekorrad ja... Juht ei saa kuhugi minna, me ka maad kui järjest tiksuda ka edasi selles järjekorras. Tahtsime jõuda 800 praamile, aga ei jõudud. Võt. Tavast on ikka nii, et kui ikka pikemad järjekord on, et siit on kõik näha. Et autorivi on seal taga. Et järjekord on suured küll. Et tänu just selle kuradi liikluse pärast. Joonas üks praam nüüd toodi siia kuradi vana tank. Noh, see võtab ainult 90 autot peale, aga kuradi see võtab 160 see Saarema. Et kuradi see on jama. Aga mis täna siia tõi? Lihtsalt tulime vaatama, kas kalamehi on siin, aga tundub, et ei ole. Aino, aga pood on siin taga virtsus ju. Oli vaja õlut võtta. Siis tulime siia. Tervist, suitsuangerjad. Inimesed on tegelikult siin sõbralikud, hästi palju inimesi kõrg läbi. Tervist, suitsuangerjad. Kuskil natuke 34-40 euri vahele jääb päev. Tahaks kunagi mingi autoaste midagi. Kindlasti sellest rahaks ei piisa. No tema on tegelikult kunagi, kui need pikad järjekorrad oli, siis ta käis siin nagu suitsuangerjad ja neid müümas. Teenis on rohkem kui isa ja ema, ütleme niimoodi. Et nad olid vist töötud trotid siis tolle ajal roti karjereid. No, raha tuli. Olid olemas mopeedid ja vossoodid ja siklid olid kõik olemas ja kõik oli selle raha eest saadud. Palju meil üldse firmas on, mis tööd annab? Vestu rahvale või? Oli 3 firmat, jah? Omas nii. No, elab ära. Aga meil kunagi on tähti teha praam, see tunnel ja laev. Vaat see, pauk. Ja siis nagu oleks see Vitsu veel suunud. Praegu on jäänud no, see kaubakai. Oleks jäänud, aga oleks silduvalt siis Vitsu teid suur koht. Tegelikult ise pooldaks praame siiski. Et mitte silda ega midagi sellist. See on nagu midagi muud, et kui sa lihtsalt üle silla sõidad, no, see on nagu ületav mingit suvalist jõge või midagi. Et, aga no, praami sõita üle on ikka teine teema. Jah, et siis Saarema võib põhja minna, kui sinna ikka nii palju korraga peale sõidab. Muidu ise elan Soomes. No aegajalt siin saab käia, noh, siuksel suveperioodidel, siis kui niuksed jaanipäevad ja värgid tulevad siin. Kui on igast laulud on ka, et see jaanipäeval kõrg saab rohi ja mingi Saaremaal, mingi see klassikaline käiakse Saaremaal jaanipäeval. Loodus tunneb küll teissugune teel. Kadakad ja mererand ja värgid ja tunneb ka jooks teissugune. Latab noortsikli mees nii lahkelt neiule. Oleme koori mehed, ega me koori laagel. Enne mul mitmed läänepilli olnud, aga vahepeal nüüd see nüüd maha müüdud, see juba seis on mõneks ajaks. Ei viitsinud üksi nagu sõita. Naine tahtis nagu kahekesti. Ja see selle, siis saab naine ja lapsuk ja kõik on rahul. Koer ka võibolla hea luudel korvi. No noorele inimesele see on niisugune vägev vaata. Linna inimesed, ise oled maalt, näed, inimesed möllavad, pidu käib, lahe, muusika, autod, värgid. Ikka siin nägi niisugust asja. Me läheme ühte turismitallu, kus ei ole olemas sauna. Ja siis tuli mõte, et käru peal saun kaas võtta ise. Et see on selline kultuuriline selline eestlaslik asi, et saun peab igal pool olemas olema, kui teda ei ole, siis peab teda saama kaasa võtta, eks? Mulle isegi järjekord meeldib, sest et enamasti kui lähed saarele, siis ei lähe nagu üksi, vaid lähed ju seltskonnaga. Ja kui saad nagu sõprade või kellega iganes koos aega võtta, see on ju minu arust tore, et teed mis tahad. Mere ääres on ilus olla. Praegu on merepäevad tulemas, me oleme tantsima sinna. Ja... Kas me peale ka saame? See on teine esimus.
Vaadake, kas me peale saame. See on see Joonas nüüd. Joonas, jah. See on parha, see on, jah, vana lahe. Joonas ongi. See on siia toodi. See on täielik sit, noh. See on, jah, mõtet. Mina arvan, et meie maha rootsalt. Mille peale? Ma ei tea. Kui me oleks oma bronnid õiges. Jäätise peale, jah. Liitrise, liitrise. Liitrise, davai. Meie me maha. Iga üks valid, mis on, mis tahab, on ja. Jaa. Okei, lamu. Lamu. Tehtud. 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 Teh